Shalbrum brum no coronani bemar bari mani mari nukjagui no tongo hasteo. Omoni bagui no haste hapang haste ni rung nog rok no kholopna bagui saklai rwmani krak salo ambasani simi bisi chitham umorni thempui mol somungui khoroksa swrungnai jompui jolani gangrai rung nogo swrungui tongo. Koktoma thempui molsom hostelo tongoi bini rung swrung no naharui tongmani rung nok kholopjakna hwnui koktoma manui thempui molsom nogo thangna bagui lam rwkhe hatai kotoro lahar patimungo bini sak derao. Chukjagya thempui molsom no dakti dakti hamrana bagui nango lukurokni chubachu. Kha gwnang hasteni lukurok thempui molsom no chubachu khlaina bagui screen o rwjak account number o chubachu khlaijadi hwnui koijao thempui molsomni nukhungni borok rok. Bumungkai tamo? Sintong Molsom. Accident bahagian kah? Otobai. Kelai mani. Okay, ini boro-boro dokumen kah? Orang bisingo. Yang. Narok kenai boron phai tongmani. School kongrani phai mani. Borotang hostel ni. Hostel ni. Okay, boron nogo thangi tongmani. Noko thang na am bhasa. Okay, bahagia accident kah? Auto dia auto bike kelai mani ta. Auto bike kalai mani dah na tayal ka gari bet tayo. Terak betul. Jik accident oman in jaga tabu kogrok bagai tu ani darah saya yang kaya ang kogrok lah sekurang ya tobe ang jeman mani mote ang nariwana je mia accident oman ni dos tariko abo jomui jola gongrai high school ni student Thapui Molsom bo 2-3 दिन आगे नी langai ri phajak bono o lockdown ongnai hinoi tai waisa hostelo dana ni mastero tai alau laya ni bagai nahanan nangka apuro dokil puro bini buma bai oto kaisa o oto ni malik bo aro bini cerai pore jak dokil puro Jompok Nogor Bajar Layoi Boromura Kamani Somoyo Tik bus kangat ni Trak Hayoi Abubai Jong tu nukjak yarok head perlai jak kha na bahayong lai kha Jong tu saimaya abo nipore je gotona ni pore jong ek gonta pore se jong sio khaiba jong ambasani hayoi accident ongkha jongno biang janit langkha hinai ucerai ni buma pol khlayo abo bo kaham khai kok saimaya yang narwas ongmani bagai ingkai cerai no wana mani bagai buk kaham khai kok bo saimaya jungbai ingkai jung logalok no jong don sura parani jibi bokhak panai jong thangkha bini buka kai ang bini kaka kai tai jini buka yung kusu bini kaka o thabu ni kaka kai jong nukha o hospitalo manja khabro bai yang buka to kap kaboi lama o se kap kaboi phaika bahai jane ongno hinai khai jong phai nukha unconscious kunu jong bai kok saimaya buma bo yang daktar bo naijak yakho jerai no wana oi omahai songkha jong nunugoi